好看哦，顏色都很colorful。走吧，我們去找找要怎麼去沙巴。 我們好像迷路了，get lost。 一直被這些 帶偏了。哦，問他哪裡？那邊有，那邊有information，可以去問，好不好？你覺得是在那裡嗎？ 應該，跟你就有人著共樣共樣个衫，花襯衫應該就是夏威夷的代表。 哦。有嗎？他應該要告訴我們威士忌海灘在哪裡。How to get to the beach? We want to get to the beach. Yes. Okay, come on, sure. Thank you. 帶人去沙巴玩啊？哦，有地圖啦。 You're right here on Lewers Street. Lewers Street, the last Godzilla they made. So you go to the corner, you make a right turn, and then you see this big park. 哦。 You turn left, you go to the beach right here. See the sunset. See the sunset? Sunset is okay. Here or here? No, too, yeah, you gotta go here. 7 o'clock. 哦，欸，佢有看時間个呢。 哦，OK。Thank you so much. You're welcome. 哇。 Have a good day. You too. Thank you. Okay. Bye bye. Come on, boy. Come on. Bye bye. Thank you. 哇耶！Let's go on the mountain trip. Let's go out the sun on the beach. 哇，也太舒服了吧！ 係啊，這下沙巴曬日頭，你看，又看日頭落山，哇，多愜意呀！ 你先睡一下啊。 你沙巴風曬日頭，當舒適呢。 而且剛剛玩水好累啊。 哇，你講你看，日頭落山个光還靚哦。 也蠻浪漫的哈。我覺得我們這是浪漫之旅吧，寶貝兒。Honeymoon。 哇，在沙巴風做得做當多事情，毋過啊，𠊎最好在沙巴風曬日頭。 Let's soak up the sun on the beach。沒關係，曬黑就算了，回去我們再一起白回來吧。 OK。